See, dala fe. Oh! Hello guys, what is happening? Shut my pethau. Croeso nôl I PopT. Croeso nôl I PopT. Mae gyda ni fideo hilarious I chi heddiw. Oherwydd o fori ymlaen. Mae Jed a Finne yn mynd I gyfnewid diwrnodau ein gilydd. Popeth mae Cadi fel arfer yn neud mewn diwrnod, fi gorff yn neud, a popeth fi fel arfer yn neud, mae Cadi gorff yn neud. Beth am I chi gyd dan ysgrifio I PopT I hoffi'r fideo yma ac I wasgu'r glwch bach yn notification. Peth cyntaf fi wneud yw deffro rhwng 8:30 I 9:30. Lai-un fach. Lyfli. 6 o'r gloch y bore, gym! O, ti'n goffa bo'n jocan fi. Iawn, fi wedi cyrraedd y gym. Just ddim yn deall, Jed, pam bydda ti'n neud hyn? Gym done! Yeah! Rhwng 7 a 7:45, brecwast. So I brecwast, mae Jed yn cael wedi scramblo mewn wrap gyda hot sauce. So be, Jed? Dwi ddim yn bad. Mae fe'n 1/2 awr wedi 8. Codi, wedyn skincare routine. Hello. Off ni, mae'n dweud cleanser gynta. Mae'n un o'n soapy. Fi'n neud gymaint o mess. Rhwng 7:30 a 9, cawod, golchi, skincare routine, cleanser a moisturiser simple. Unrhyw un sy'n nabod fi, maen nhw'n gwybod yn fi skincare routine, really cadar, fi'n neud bob bore, bob nos. Serum. Sut ti'n defnyddio hwn? Mae'n dod lan I 8:30 sydd yn meddwl mae Cadi nawr yn cael brecwast, adeg yma'r dydd. Granola, cnau, almond, Greek yoghurt, meal a peanut butter. Stunning baby girl. Rhwng 9 a 12, dechrau'r bore. So o'n i'n meddwl allan I wneud bach o waith. Mae'n amser na, mae'n ben bore, mae'n 11 a mae'n gweud bod Cadi yn licio mynd am wac fach tua 10 neu 15 munud. Ti'n mynd am wac? Woo! Aw! Off ni. Oh, go. Bach yn awkward, ddim eisiau gweld hwnna. Na. Cinio wedyn, rhwng 12 a 1. Ni'n cael rap cywiar. Unrhyw fath o rap cywiar. O, nawr mae'n dechrau gwella. Dyma rap cywiar fi. Dewis da, Jed. Mae fe'n licio chwarae gitar. A mae fe wedi rhoi chords I fi ddysgu. Y codes C, A a D. Sy'n basically o'n cad. Siarad I bod dim cord I dot I gael, ynddo fe? Oh, I give up. Yn y prynhawn o nawr tan tua 3 gloch, bach o gwaith. So fi'n mynd I craco ymlaen gyda edit fan hyn. Hello pal, what is happening? Shut my pethau. God, dwi'n caru ffilmau. Mae'n just yn neud sense. Fe mor ffynnu. Cadi gweud bod hi yn licio ymlacio wedyn ar ôl wneud bach o waith. Chilo mas trwy wylio TikTok a reality TV. Fi'n scared bod fi'n mynd I bod yn hooked I hwn. Fi'n joio, yn gwylio Cym ar Kardashians I gyd yn Willy Bowen, yn Wilbro Mwch. 7:30, rygbi. Y drill cyntaf yw I trial pasio'r bêl at y postyn gan trial bwrw y postyn. Oh! See, dala fe. Oh! Gyda'r nos mae'n mynd I gwersi ddawns. I'm really nervous, sa'n gwybod pam. Oh. Yay! Woo! Back. Oh, back. Yeah, over there. Okay. Good done. Yeah, actually, allan o wynt o'na.
8 o'r gloch, swper, rhyw fath o basta neu curry. A mae hi'n cael rhyw pasta dish. A fi am troi hwn mewn i hwn. O, mae'n really nice actually. 3, 2, 1. Yum. Yeah? Mae'n eitha yum, actually. Then we start, Jed. Good boy, Jed. Ni'n mynd i mwynhau o. Iawn. Mae'n tua 9 y gloch yn y nos, a gyda'r nos, beth mae Cadi yn licio wneud ydy ymlacio gyda face mask cyn gwely. PlayStation, chwarae gêm. Yn anffodus, Jed. Does dim PlayStation a Xbox gyda fi i chwarae. What? Fi teimlo ridiculous. Dyna ni am fideo heddi. Fi'n gobeithio nathon chi fwynhau cael bach o menwelediad i beth mae Jed a fi yn neud gyda'n bywydau ni pan ni ddim yn neud pethau cool, exciting, just pethau mundane. A gobeithio hefyd, nawch chi joio gwylio'r fideo yma. Os felly, cofiwch chi dan ysgrifio i PopT. I hoffi'r fideo yma ac i wasgu'r gloch bach notification. Nawn ni weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, ta-ta! Ond sori Jed, ti di blino fi allan o'r holl ymarfer corff yna heddi. Nos da!